Ah, Swagger, what happen? Ah, see me see trouble o. Na me, one of my boys come. Dem come from overseas. So I say okay, normal normal level. Yeah. Make I go there, make I go talk to my boss. I say since that my boss don come, make I go, make I ask am, maybe I go get small job. He go employ me o. Now I say okay, no problem. So me and my babe, now we go to that my boss place for interview. Okay. We go, I knock the door. My boss say make we enter. We enter, he see my babe finish. He say let my babe sit down. He say make I go buy soft drink for him to the junction. Ah, I go buy the soft drink, I come. I come knock the door. My boss no open the door. I knock, he no dey open. I was just hearing, "Ooh, ooh, ooh, e dey sweet me, e dey sweet me." Ah, wetin dey sweet my babe? Ah, why your boss go do that? I dey knock, my babe no open. 5 hours later, my boss come open the door. I see my babe dey sweat. My babe dey fan am. E dey fan am. E dey fan am. My babe no dey even walk well again. Him foot was like this. Now him foot don do like this. Ah, no, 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 no. Ah, now I talk say, okay, boss, wetin you do to my babe? He come tell me say him dey teach my babe lesson. Which kind lesson be that one? I vex, he dey call security people, say security people should carry me out. That one okay. That one dey alright. Next, that my boss, I no go leave am. I go go scatter him whole place.